Hello loite ho, nadam jing u hinam? Tuni hin 2017 kuma kirelease mystery thriller Forgotten kiti Korean film hi ana sei u hite. Hiche film hin IMDb rating in 10 le in 7.4 amu in, Rotten Tomatoes a 82% ana mu in ahi. Hiche film thusim hi part ni a ina sei ding u ahin, tuhin phat jong sumang louvin part 1 chu ana sei pan jeng tau hite. A film kipat a chun Jin Seok kiti pasal khat ahung kimu in, amapa hi a-ihmutna a amang khat anei in, hiche mang jeh a chun ahung kinkhang tai. Hiche amang a chun melhetlou mi themkhat in koiham khat koma, phat chesa thilsoh ho chu nageldoh am tin ana dong uvin ana vo tauve. Amanga amu ho alim le mel hi hih jongle amapa hin athusei u vang chu ana melchih tai. Jin Seok ahung khahdoh chun car sung ana hi in, anu apa chule a upa toh in thah achenna ding langva ana che niu chu ana hi in ahi. Achenna ding in ahung lhun uva chun Jin Seok in in chu ave in, ipi dinga hiche in hi kahet khah tabanga um ham tin ama le ama ana kidong tai. Chujou chun a upa Yo Seok kitipa chu ngailu tah in ana ve tan ahi. Jin Seok upa hi a-ih tia lekha lampang hihen, kichep golset hihen lang music, insah kiti lampang a hin ana them lheh jengin, numei hon jong ana dei thei lheh jeng uve. Ahivangin a upa in accident khat na akeng lang khat ana kisuhkhah jeh a chun ache phat le ana kibai jin, hiche pasalpa Jin Seok in amu a kon a chun nommo ana sah lheh jeng tai. Achuti jeng vang a chun a insung uva dinga hero koi ham iti ahile a upa Yo Seok kitipa chu ana hi e ti hi amapa jong ana nom in ahi. Hitichun amahon jong ahin thil kipoh ho jouse chu insunga ahin lhoh lut pan tauvin. Hiche ni in akikhel niu chu 1997 kum May date 5 chu ana hi e. Jin Seok in thil ahin lhoh lutna chun room khat kot kikil amu in, hichun a upa Yo Seok in hiche room chu hilai muna ana cheng masapa thil le lo ho kikoina ahi jeh in, ana hong hih uvin ati e ti thu chu anaopa ana seipeh tai. Hiche room a thil le lo ho akilahdoh masanga hi amani ucha jong room khat na um hon ding ahitan. A upa hilai muna kona apotdoh jouva chun, thil lhoh le le ho khat in Jin Seok koma kidang tah in, hiche hi na upa hi mong mong hinam tin ana dong tai. Chuin Jin Seok in, hinge ka upa tahtah ahi ahin ti a chun, upa pa in, achuti ahile na u hi kum ijat tam tin ahin dong kit tan. Hiche pettah chun a upa ahungin, upa pa koma, noi langa min nahol e tin ahung koudoh tan ahi. Jan ahung hi in, amaho inkon jong kipah tah a an aneh khom laitah uva chun, Jin Seok in apa koma room khat kot kikhah chungchang chu ana dong tan ahile, apan ahin donbut in, hiche room sunga hi ipi um ham akihepoi, ana cheng masapa in neilutpeh hih uvin ati jeh a chu nangni ucha jong nalut hon lou ding ahi tin ana sei tai. Chujouvin apa in Jin Seok koma lou chu phatea naneh jing hinam tia ahin doh a, Jin Seok in jong adonbut jou chetna chun inchunga chun thil khat ahung ging tan ahi. Hiche thil gin chu Jin Seok bou in ana jah ahin, a inkote koma thil gin chu najah uvam tia ahin doh a chun a inkoten jong, van ging hi maithei hi ahin tiuvin, chomkhat jouva chun go aju go in van jong ahung ging tan. Hiche a kona chun Jin Seok in van ging hinte tin ana gel in ana la tai. Jin Seok in an aneh jou, lekha asim chai a, lupna a la aga ngai a chun, an aneh pehna va aging tabang chu, koima lutna lou, room kot kikhah sunga chun ahung ging tan. A upa a-ihmut lhah phat na chun hiche gin chu ana ja tapoi. Thil gin ahin jah kit phat in Jin Seok jong olchan adingdoh in kot chu hon ding ati tan ahile, chupehna a upan ahin kham a chun Jin Seok jong akinmang dehchet tan ahi. Hichun Jin Seok in a upa koma room sunga kona hin thil khat aging e ati jeh in, a upan jong angai tan ahile room sunga kona chun thil imacha gin ana japoi. Achuti phat in a upa Yo Seok in anaopa lunggel hinte ati jeh in, chomkhat walking che dingin ana puidoh tan, amanin hilai mun adalhah lhah hon a chun, room sunga kona ipi ham khat acha chu mu thei in aum in ahi. Chomkhat jouva amani ucha mun sang khat na adin laitah hon in apan phone ahin bol in a upa koma chun lekha khat neihung pen ati jeh in, a upa in anaopa Jin Seok koma hilai mun a hin chomkhat ana um in atin amapa ahung potdoh tai. A upa in lam jona ache a chun mi themkhat in lampi a ana khaltan uvin ana vo tauve. Hiche Jin Seok in amu a chun a upa ahin del tan ahile, hiche holoi chun a upa gari sunga ana hengdoh uvin ana jam tauvin ahi. Hiche a chun Jin Seok in upai ana nei tapon, ahivang a chun a upa amat nau gari number vang chu ana melchih tai. Chujouvin Jin Seok in langa ache in anu le apa koma ka upa aman tauve atin, hiche pettah a anatnan ahin phah jeh a chun alhu in ana thimil tan ahi. Phat chomkhat jou, Jinsung in lou akikhai a, a imutna amanga chun amasa a tobang in, koiham khat a engbol u chu amu kit tan, hiche jeh a chun amapa jong alupna a kon in ahung kinkhang tai. Abana chun police ho Jinsuk te in a thilsoh chungchang dong dinga chun ahung tauvin, Jinsuk in police ho koma, go aha ju jeh in koi chu koi ham kahe tapoi, ahivangin agari number u vang chu kamelchih e atin agari number het chu ana seipeh tai. Chuin police hon Jinsuk koma hiche number chu aumpoi, number chu namu khel hiding ahi ahin tiuva chun Jinsuk ahung lunghangin, hiche number chu kamu tahtah ahi atin police ho chu ana phoh tauve. Achuti phat in Jinsuk anu in achapa umchan amu phat in ana lhem tan ahi. Chujouvin Yusuk man ho loi in sum demand ahin bol maithei ahi ati jeh uva chun police hon phone hung kibol jouse chu track ana bol tauve. Hitia hapta ni val jen angah uva koiman phone ahin bol lou phat uva chun police hon jong anahsah tapouvin ana kile tauve. Alangkhat a Jinsuk te inko gentheina chu ani ani in akibe cheh cheh jeng tan ahi. Abana Jinsuk in lou aneh a, a imut laitah a chun amanga amasa a amu tobang bang chu amu kit in ahung kinkhang kit tan. Hichea ama jong thah mut kit ding ati a chun koima lutna lou kot kikilna room sunga chun thil khat ahung ging kit tai. Thil gin ahat cheh cheh a kot kikilna jong akipai a ahung kihon gotna chun Jinsuk jong akicha behseh jengin aponsil chu ana kikhu den tan ahi. Chupetna room a kona koiham khat ahung doh tobang chu muthei in ana umin, chomkhat jouvin hiche laiya thil gin jong chu ahung kinga tan. Jinsuk in jong apon kikhu ahin kilahdoh a chun kot ana kikil kit tai. Achuti phat in Jinsuk in jong kidang asah in thilsoh jouse hi kalunggel hinte ati laitah a chun achunga konin thilha khat in ahin op phah in alupna a konin ahung khang tai. Aumdan chu athilmu jouse chu amang ana hi dan ahi. Jinsuk ahung khah chun kho ana vah tan, a upa hapta ijat ham khat ana holmo pau chu ni ijat ham khat jouva chun in ahung kile tai. Ahivangin lungdon umtah khat chu ahileh a upa hi aholmo sung uva thilsoh khat cha chu amapa hin ana hepoi. Specialist ijat ham khat akou vang uva chun ana phachom tapon. Hiche ageldoh theilouna alungthim ahung kilena dinga chun ni ijat ham khat ana ngah u angai tan ahi. Abansena amani ucha a imut lhona jan kima chun a upa hi ana potdoh in, Jinsuk jong ahung khahdoh chun a upa umlou chu ana he in, chujongle kot kikil gin le kikha gin jong chu ana ja tan. Ahivangin amapa hin ana nahsah pon, ana khohsah poi. Jingkah kho ahung vah a Jinsuk akitho a chun a upa alupna a a imut chu amu tan. Chujouvin ama jong lou neh ding ati tan ahileh, lou chu tolin ana khehsah in, lou chu lah ding ati laitah chun a upan ahin kou jeh in lou chu ana ne tapoi. Chuin Jinsuk in a upa koma janlhah a chu hoiya ana che ham tin adong tan ahileh a upa in hoimacha a kache poi atin a upan namang hinte atin Jinsuk in jong hiche thilsoh chu amang hinte tin ana la tai. Chujouva Jinsuk a upa adindoh a ache a chun aveilang ana kibai jipa chu ajetlang ahung kibai amu a chun aman jong kidang asah lheh jengin a upa chu akhamin hiche chungchang chu ana dong tai. Hichun a upan Jinsuk koma ahilou lou mi nadongin kaphat nasumange, kagaitai atin ana che tan ahi. Jana Jinsuk in lekha asim laitah in alulhu tan, a upa ahung a chun Jinsuk koma na imut soh ahileh lupna in imu komin ati a chun Jinsuk in kalulhu ahipoi tin a upa koma chun ahin sei tai. Hitia asei vang a chun chomkhat jouvin Jinsuk jong alekha simna a chun ana imu den tan. Hichea chun a upa ahung kithoudoh in anaopa chu lunghang tah chun ana ve tan ahi. Chomkhat jouvin Yongsuk in nib pencil chu ala in anaopa mitsun go tobang hon nib pencil a chun akichem tan. Hitia nib pencil ameh meh a chun anaopa mit ahin sut got chan a chun nib pencil chu ahung kichai tai. Chuin Yongsuk in anaopa chu lunghang tah chun adalha tan, amapa apotdoh a kot akha gin a chun anaopa Jinsuk ahung khang tai. Hichun Jinsuk in a u keng kibaipa nung chu ahin jui tan, ginmona khat anei jeh chun amapa nung chu athim thim in ahin jui tan ahile, keng kibaipa chu chomkhat jouvin keng kibai louva chun kino chengin gari khat umna langa chun ache in car chunga chun ana kaldoh in hilai mun chu ana dalha tai. A upa umchan Jinsuk in amu a chun kidang asah lheh jengin, amapan jong taxi a a upa nung chu ahin juiyin, achena mun hoa jong chun athim thim in amapa hin a upa chu ana jui tan ahi. Jinsuk in a upa nung ahin juina a mi themkhat in jana neitah a a upa boss tah ana kou jong chu ahin ja tan, chujongle lungdonna thei thil khat jong chu ahung um tai. Hiche chu ahileh chulaiya a upa boss tah ana kou ho loi chu a upa aholmo nauva police hung ho chu ana hitauve. Hitichun Jin Sung in jong athim thim in a upa nung chu ahin jui jui in ahileh, a upa mi hon ahin mudoh uvin, mat ding ahin tiuva chun Jin Sung ahung kitomdoh in mun khat na chun ana kisel tai. A upa mi ho chedoh hitam tia Jin Sung in athim thim a avet laitah chun anunga konin a upa in ponsi khat in amu ahin seppeh in ahileh, apet pet in Jin Sung jong ana thimil tan ahi. Jin Sung athimil a ahung khahdoh a chun lekha asimna mun a chun ahung khang tan, chuin a upan anung langa konin, hilai muna chu na imut dan hitam tin ahin dong tan ahileh, Jin Sung jong akicha behseh in ahung dingdoh in atahsa chu akithing tan, ama jong alhai gangchal in washroom langa kot akikil den in akisel tan ahi. Hichun a upa in Jin Sung koma ipi ti ham tin adong tan ahileh Jin Sung in hilai muna konin kipotdoh gangchal in tin ahin sei tan. A upa in ipi ti ham ti ana hetlou jeh a chun pam langa chun adingin anaopa chu avel vel a chun ana kou tai. Jin Sung in a upa koma asei bena a, na mi ho chu police khatcha ahipouve, amaho loi chu kitho uva itha got u ahi tin lunghang puma chun apeng leu tan ahileh, a upa in Jin Sung thusei chu ipi ham ti ana hetlou jeh a chun namang hinte tin anaopa koma chun ana sei tai. Hitia a upa in ahin sei chun Jin Sung alunghang cheh cheh jengin, janlhah a kanip pencil a nakichep a neitha got jong chu kahetlou a nangaito ham? Nang hin kei neitha got nahi e. Ka upa nahilou hi kichen tah in kahetan. Ka upa tahtah hoilanga um hitam tin ana dong tan ahi. Hitia Jin Sung in ahin sei jou a chun, a upa thipchan in aum tan, amapan jong ipi ti hitam tia kot ahin hondoh a thihtum ahin kichoi a chun, a upan athihtum kichoi chu ana lahpeh in, ajam got vang a chun a upa in ana mantum in, akoma chun hiti hin ana sei tai. Na thilmu ho chu khatcha atah ahipoi, jan in hoimacha a jong kachepoi, pencil a kakichep thu le taxi a kanung nahin del chule min nahin del thu ho chu ken khatcha kahepoi tia ahin sei vang a chun Jin Sung in a upa chu ana tahsan tapoi. Chujouva a upa Yoo Sing in anaopa koma, janlhah a lou naneh em tia ahin doh a chun, tola akheh a akilahdoh man louva aneh lou chu Jin Sung in ahin geldoh in, lou aneh lou jeh a hiche thil ho amu ahi ati jeh a chun amapa jong thipchan a chun ima seilouvin ana um tan ahi. Aban sena Jin Sung in lou aneh in a upa koma chun ngaidam akithum tan ahileh a upan jong kichol komin ne, henu jong hung vah ding ahitai tin hilai mun chu amapan jong ana dalha tai. A upa keng kibai dotdot a ache window a kona Jin Sung in avet jou a chun table chunga nip pencil khat abong chu amu tan, hiche a kona chun injo a a upa in taxi thu ahin sei jong chu ahin geldoh tan, aumdan chu amapa hin a upa koma taxi a ahin jui thu hi ana seilou ahi. Hiche thu a upa koma aseilou vanga a upa in ahin minphah jeh a chun aginmona chu ana sang cheh cheh tan ahi. Alangkhat a a upa mi toh phone a akihouna a chun kahung lhun vah ding ahitai atin, akeng langkhat na pa chu akeng na louva lam ajot chu muthei in ana um tai. Alangkhat lang kit a Jin Sung in jong athilmu ho jouse jong chu abona atah ahi ti chu ana hetan ahi. Hitia aum laitah chun anu akoma ahungin Jin Sung in jong athilmu ho jouse chu abonin ana seitan, anu koma chun, ka upa jana ahung potdoh kit na hileh kapa toh kitho hitin del u hite tin ana seitai. Jin Sung in hitia ahin sei phat na chun anu in, na upa hitia chu um ji ham tin ahin seitan ahileh, Jin Sung in jong anu koma tua eiho lah a um hi ka u iholmo pau chu ahipoi tin ana sei kit tai. Chujouva Jin Sung lunggel nommo tah a aum laitah chun koima lut louna room kot kikil sunga chun thil gin ahin ja kit tan. Aman jong hiche sunga chu ipi um ham ti khol dinga chun moltum khat ahin kichoi in kot chu ahin hong tan ahi. Kot ahondoh chun a upa kikhailih chu amun, amapa jong akinin alupna a kona chun ahung khang tai. Aumdan chu athilmu jouse amang ana hikit dan ahi. Hiche laiya ihet theina diuvin ga kisei tadi le, hiche room kot kikhah hi koimachan ana hon khah lou lai ahin, asunga ipi um ham jong ana kihepoi. Abang le hiche kot kihon thu ihin seiji ho hi Jin Suk kitipa mang ngen ahi. Hijeh a chu thusim ihin sei jing nauva hi achaina lang le ihin het dingu ahitai. Jin Suk in tui agadon in ahile, anu koiham khat toh akihou gin chu ahin ja in, amapa jong achena in, anu toh akihoupa chu athim ngai tan ahile, a upa Yoo Suk toh akihou hon e ti chu ahin hedoh tan ahi. Phone a akihou honna a anu in a upa koma, Jin Suk in nang hi a upa tahtah ahipoi ti chu ahet ahitan, nang jong kichih thei in tia asei chu Jin Suk in kichen tah in ana ja tai. Jin Sung in anu umchan amu a chun akicha behseh jengin hilai muna kona jam ding atia anung che a chun achagin anu chun ahin ja tan ahi. Anun ahin hetdoh phat in Jin Suk chu amin in ahin kou pan tan. Jin Suk in jong kanu in ka room langa eihung hol ding ahi ti ahet jeh a chun bang langa chun akal in window a kona a room lut ding ana ti tai. Hichun anu jong kino chengin Jin Suk room langa chun achen kot chu aga hong gon ahileh Park kiti pasal khat in phone ahin bol in alangkhat langa Jin Suk jong a room a alutna thei tete dingin pan nasatah chu ana la tan ahi. Anu in phone a akihoupi Park kitipa koma chun aganna thei chanin hilai muna hin hungin Choi kitipa jong hung ding ahi atin. Phone a akihou jou uva Jin Suk room a agache a chun Jin Suk jong ti-ul mah dehduh lhop dehduh a ana kijam chu amun, anu in Jin Suk umchan amu a chun anuija tai. Chomkhat jouva Jin Suk in anu potdoh hitante tia ahung kithodoh a ahei nem guhna chun aning langa anu ading chu ahin mu tai. Hiche laiya Jin Suk in anu amu a chun akinlha jeng tan ahi. Chuin anu in Jin Suk koma, nang hi ki-imut lhemsah jong nathemin, chulaiya underwear kipho danin nalhop dehduh e, tin ana dalha tai. Chujouvin anu in akihoupi teni koma chun, kei jong ihedoh tai, hilai muna nahung lhun phat lhon ahitai, tin ana sei tan ahi. Alangkhat a Jin Suk jong hilai in a achen ding akichat phat na chun window a kona chun ana kichom lhan ahileh, akichop lhah gin chu anu in ana ja tai. Jin Suk hiche in a kona ahung jamdoh a chun, apa in a ahung kile ta chun ana kitoh lhon tan, apa in achapa akisuhkhahna akeng ho aven, Boipu, hoiya nache got ham, tin ana dong tan ahi. Amani pacha akihou laitah lhon a chun, anu in akoupa le anu jong chu hilai mun a chun ahung lhonin, Jin Suk chu ana umkol tauve. Hichun Jin Suk in apa koma kaloi ho khat kaga kimupi ding ahi ati a chun apa ana nom tapon. Achuti phat na chun Jin Suk ahung kitomin ahung jamdoh tan ahileh, anu in akou amipa chun Jin Suk nung chu ahin dal tan ahi. Hitichun tunia Korean movie Forgotten Part 1 isei u chu hichan chun akichai tai. Isei sung uva seikhel seival aum ahileh, ana kihetem to, ana kingaidam to cheh u hitin. Hiche thusim part 2 ingai nom uva ahileh, ana ngah hamham u hitin. Part 2 toh ikimuto masang uvin ana damsel sel u hite. Hiti ho tobang thusim ingai nom uva ahileh, subscribe bol lou lai hon subscribe bol u hitin, like le share jong ana bol cheh u hite. Hiche thusim hi jingkah a nangai ahileh jingkah pha, sun a nangai ahileh sun pha, jan a nangai ahileh mang pha.